Assalamualaikum, salam mujwa-jwa, salam sejahtera. Berjumpa kembali di channel Herman Milala bersama Sembiring Riau. Dimanapun kamu berada, apapun aktivitasnya, semoga diberi berkah oleh Sang Pencipta, diberinya kesehatan. Amin. Di sini saya menemukan tumbuhan liar yang kami sebut namanya ini adalah daun sirap-rap. Daun ini sangat manjur untuk obat batuk panjang yang sering terkena pada anak-anak. Batuknya itu sampai perut itu menggempis. Ini namanya daun sirap-rap. Dia ada dua jenis, yang satu lagi dia berwarna, dahannya warna merah, dia seperti ini dia. Inilah salah satu yang mirip dengan daun sirap-rap, tapi ini bukan, karena dia mempunyai dahan yang merah kayak daun putri madu. Kalau daun sirap-rap itu dia warnanya hijau, bersama batangnya juga hijau ya sobatku ya, perlu dikenali, ada perbedaannya. Inilah perbedaannya. Ini yang bukan daun sirap-rap, warnanya hijau tua, dan ini daun sirap-rap warnanya hijau muda ya, biar jangan salah pilih ya sobatku ya. Adapun daun sirap-rap ini masih ada tambahan dengan ramuannya untuk membuat obat batuk, yang itu batuk panjang, yaitu tambahannya daun sirih, pinang, kapur, gambir, serta tembakau, juga garam sayur. Nanti kiranya kita untuk membuat tipsnya ya sobat, ikuti terus ya sobat sampai selesai tips ini, karena ini sangat bermanfaat untuk kita ya sobatku. Sahabatku, inilah tambahan daripada rumput liar, yaitu daun sirap-rap. Kami sebut ini adalah daun sirap-rap. Inilah tambahan bahan-bahannya, yaitu sirih, lalu jahe, bawang putih, pinang yang sudah tua, kapur sirih, lalu tembakau. Adapun cara pengolahannya sahabatku dan saudaraku seperti ini. Kapur sirih, gambir, ini ada satu lagi, garam. Lalu ini bawang putihnya yang sudah saya potong, lalu ini pinangnya yang sudah potong-potong juga, lalu ini garamnya sedikit aja, garam dapur. Ini jahe yang sudah dipotong, lalu tembakau, lalu kita kasih daun sirap-rap ini ya sahabatku.
seperti ini. Cara pemakaiannya, semuanya bahan-bahan ini dikunyah lalu disemburkan ke leher ataupun kerongkongan, juga perut si penderita batuk panjang. Perutnya disembur sehingga pinggangnya dan merata di bawah pusat. Kalaupun sahabatku dan saudaraku tak dapat untuk menyemburkan, tak bisa, boleh juga digiling ataupun di blender sehingga halus, lalu diusapkan di tenggorokan dan juga pinggang. Mudah-mudahan dengan izin Allah, si penderita batuk akan sembuh secara perlahan. Sesering mungkin digunakan tips ini, ya tentunya pagi dan sore, juga tengah malam, sehingga sembuh ya sahabatku. Silahkan mencobanya. Mudah-mudahan tips ini bermanfaat dengan tanaman ataupun rumput liar ini. Selamat mencoba ya saudaraku dan sahabatku. Semoga tips ini bermanfaat bagi saudaraku dan sahabatku. Wassalam, salam menjua-jua. Sampai di sini dulu perjumpaan kita ini. Silahkan mencobanya.